Ystyr marchnata yw gwneud yn siŵr bod y bobl iawn yn gwybod beth sydd gennych chi i'w gynnig, ei denu nhw ato chi ac wedyn eu cael nhw i brynu eich cynnyrch neu wasanaeth. Nid yw gwneud hyn yn hawdd bob tro, ac efallai bydd angen i chi edrych eto ar elfennau hanfodol marchnata, sef pwy, pam, beth, ble, pryd a sut. Gadewch i ni edrych ar bob un o'r rhain yn ei tro. Yn gyntaf, pwy. Nodwch pwy yw eich marchnad darged mor glir ag sy'n bosib. Dyma'r bobl sydd fwyaf tebygol o brynu beth rydych chi'n ei gynnig. Rydych chi am wybod beth mae'n nhw am ei gael gan gynnyrch neu wasanaeth tebyg i'n chi. Gallwch ddangos iddyn nhw eich bod yn ei deall a rhoi iddyn nhw'r hyn mae'n nhw eisiau. Nad yw hyn yn swnio'n rhesymegol, os gwnewch chi gyfyngu mwy ar eich cynulleidfa darged, rydych yn fwy tebygol o gael llwyddiant. Enghraifft, efallai y bydd rhywun sy'n torri gwallt yn targedu pobl sy'n priodi a gwneud eu gwallt ar gyfer y diwrnod arbennig hwnnw. Neu efallai y bydd cynghorydd TG yn targedu busnesau sy'n cael eu rhedeg gan y perchnogion ac sy'n cyflogi llai na 5 o weithwyr. Efallai y byddai'n fuddiol i chi ail wneud yr ymarfer eich cwsmer delfrydol yn y modiwl ennill a chadw cwsmeriaid. Y maes nesaf yw pam. Pam mae'r bobl hyn yn debygol o brynu gennych chi yn lle gan rhywun arall? Rhowch eich hun yn eu hysgydiau nhw ac edrych ar eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth o'i safbwynt nhw. Yr allwedd yw sut mae'r cwsmer yn elwa, ond pa fanteision sydd bwysicaf iddyn nhw. Y ffordd orau o wneud hyn yw holi'ch cwsmeriaid. Peidiwch â cheisio dyfalu. Gofynnwch iddyn nhw beth mae nhw'n ei hoffi go iawn am eich cynnyrch neu wasanaeth. Gofynnwch iddyn nhw beth dydyn nhw ddim yn ei hoffi. Hoffwch beth fydden nhw ddim yn gallu byw hebddo. A hefyd, a oes elfennau o'r hyn rydych chi'n ei gynnig sydd ddim yn bwysig iddyn nhw. Y maes nesaf i'ch helpu i gael mwy o gwsmeriaid yw beth rydych chi'n ei ddweud wrthyn nhw. Defnyddiwch y wybodaeth rydych chi newydd ei chael i lunio a gwella'ch neges marchnata. Cofiwch, does gan bobl ddim diddordeb ynddo chi na'ch busnes. Maen nhw'n canolbwyntio arnyn nhw eu hunain a beth allan nhw ei gael o hyn i gyd. Defnyddiwch yr hyn mae nhw'n ei ddweud wrth i chi farchnata. Defnyddiwch yr iaith mae nhw'n ei defnyddio, eu hynio'n eiriau os oes modd, a byddan nhw'n uniaethu'n glir a'ch neges. Yr un nesaf yw ble ddewch chi o hyd eich cwsmeriaid. Dylech chi chwilio amdanyn nhw yn y mannau cywir. Does dim pwrpas rhoi hysbyseb mewn papur newydd cenedlaethol os yw eich cwsmeriaid ond yn darllen eu papur newydd lleol sydd am ddim. A pheidiwch â meddwl am ddosbarthu mewn siop bwtic benodol os ydyn nhw ond yn siopa yn y siop fargeinion. Byddwch yn greadigol ynghylch lle gallwch ddod o hyd i gwsmeriaid posib. Mae angen i chi wneud mwy na dim ond hyrwyddo'ch cynnyrch neu wasanaethau mewn llefydd traddodiadol a chystadlu ben a dwsinau o fusnesau tebyg i chi. Mae angen i chi fod yn wahanol. Mae pryd rydych chi'n siarad gyda nhw yn bwysig hefyd. Mae angen i chi ddal eu sylw pan fydden nhw'n meddwl am y broblem neu'r her mae eich cynnyrch neu wasanaeth yn ei datrys, neu pan fydden nhw yn yr hwyliau iawn i brynu. Mae angen iddyn nhw fod yn meddwl mewn ffordd gadarnhaol, felly dewyswch eich amser yn ofalus. Yn olaf, meddyliwch am sut rydych chi'n ei cyrraedd. Edrychwch ar eich holl weithgareddau marchnata gan asesu pa mor dda y mae pob un ohonyn nhw'n cysylltu a'ch cwsmeriaid. Byddwch yn ymwybodol hefyd sut mae'r gwahanol weithgareddau'n cysylltu â'i gilydd mwyn sicrhau canlyniadau. Mae'n well peidio rhoi'r gorau i gynhyrchu llyfryn sgleiniog enghraifft os yw'n rhan allweddol o broses penderfynu'ch cwsmer. Mapiwch bob un o'ch gweithgareddau marchnata. Mae'n ddiddorol gweld y llun mawr. Yr allwedd i fusnes llwyddiannus yw canolbwyntio ar eich cwsmer. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw'r cwsmer wrth galon popeth a wnewch.